¿Qué onda, chicos? ¿Cómo están? Aquí andamos, bros. Vamos al drop que acaba de caer aquí en iPort. Ojalá no nos salga nadie. Uy, creo que hay gente por aquí, chicos. Vamos a ver, vamos a cargar la bici. Bueno, chicos, aquí vamos a activar el drop. Vamos a ver si podemos activarlo. Ok, 10 minutos desde ya. Chicos, tenemos gente aquí enfrente. Bueno, chicos, aquí estamos curando a Justin. ¡Ay! Se me gastó la mascarilla. ¡Pendejo! Vamos a ver, chicos, aquí hay gente enfrente. Entonces no sé si me estoy regalando, más bien. Lo escucho acostado. Míralo aquí, chicos. Está aquí ¡Qué acostado. bendición! Vamos, vamos, vamos. Cogemos sus cosas. No va nadie más por ahora. Voy a cruzar sin miedo al éxito. A esperar que se vaya el tanque. Vamos, chicos, cogemos buenísima. Vámonos. ¡Corre, perra, corre! Bueno, chicos, ya llegó el helicóptero. Aquí lo tenemos. Vamos a ver cómo nos va. Ay, me quedé pegado. Vamos a curarnos aquí un poco. ¿Qué onda, chicos? Aquí vamos, vamos. Creo que lo va a llevar para atrás, chicos, porque creo que se va a desaparecer. Entonces vamos hacia atrás. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Aquí está, vente. Ahí está, buenísima. Ahí viene. Toma. Ahí vamos. Bien, chicos, vamos haciéndonos para atrás. Vamos. Ahí viene el... Toma. Esa, buenísima. Uy, estoy mal de vida. Voy a ver si me curo por acá. Vamos, ahí lo veo. Ahí le está disparando René. Uy, tío, bombas, cuidado. Vamos, chicos, hay que seguirlo trayendo. Ahí viene. Se aproxima, vamos a esconderlo aquí atrás de este arbolito. A ver si no me mata. Vamos a curarnos. Ahí lo veo. A ver, aquí tengo una jeringuita. Bueno, chicos, aquí vamos a traerlo más. Vamos. Toma. Buenísima, ya casi, chicos, lo tenemos demasiado bajo de vida. Vamos. Ya casi me quedo sin mira, bro. Ya me quedé en un arma sin mira. Ya casi lo tenemos, chicos. Vamos, estoy sin miras. Vamos. Así le damos. Aquí, toma. Vamos, chicos, ya casi. Vamos. Recargamos la otra y... Vamos. Toma. Buenísima, chicos, buenísima. Vamos por el helicóptero, vamos. Bueno, chicos, nos costó bastante el heli, pero ya lo tenemos hecho. La verdad, nos hubiéramos hecho aquí como unas torres, bro, con ventanas, pero hey, así fue. Vamos a ver aquí, bro, vamos a esperar a ver qué tal, quién nos tira el heli y a ver qué. Ve, chicos, aquí está lo que ganamos. Buenísima, chicos, qué buena. Vamos para adentro de una vez. Vamos, buenísima.
Bien, chicos, ya pusimos el heli, chicos. Aquí puse esto arriba. Y yo creo que así está bien. Se ve bien bonito el helicóptero, bros. Vamos a ver si mejoramos un poquito aquí para que quede mejor. Pero quedó bonito, bros. Está bonito donde estamos. Esto es un bot, bros, miren. Chamoy.